Vamos a recordar el carnaval jujeño al mejor estilo del grupo Sonidos de Amor. A zapatear, a zapatear. ¡Eso! Que dice: hoy estoy aquí, ¿cómo? Mañana me voy, pasado mañana donde me encontraré. Otra vez. Hoy estoy aquí, mañana me voy, pasado mañana donde me encontraré. Cartita recibirás, sí, sí, mensajes por celular, no, no, pero a mi persona nunca la verás. Cartita recibirás, amor, mensajes por el WhatsApp, eso, pero a mi persona nunca la verás. zapateadito, sabor, sabor. Quisiera decirte adiós, eso, eso. Quisiera decirte adiós, pero no puedo. Como baila Pablo Quispe, ese zapateo. Quisiera decirte adiós, no puedo, no puedo. Quisiera decirte adiós, no puedo, no puedo. El conjuro de tu amor me tiene cautivado. El conjuro de tu amor me tiene cautivado. Otra vez. Tus ojitos son la flor que apasiona mi ser. Tus ojitos son la flor que apasiona mi ser. Tus ojos la canción que canta mi corazón. Tus ojos la canción que canta mi corazón. ¡Eso! ¿Qué le voy a hacer a esa mujer? Para los amigos de Tumaya, para Silvana y Juan Carlos. ¡Chupe, chupe, chupemos! Solamente todos los solteros dicen arriba, arriba todos. ¿Qué le voy a hacer a esa mujer? ¿Qué cosa ver? ¿Qué le voy a hacer? La voy a matar, la voy a matar. ¿Qué le voy a hacer a esa mujer? ¿Qué le voy a hacer? La voy a matar, la voy a matar. Porque en este mundo no hay otra mejor. Porque en este mundo saben querer. Porque en este mundo hay otra mejor. Porque en este mundo saben Una vez más querer. dice: